Kuki khulai paibasingda langi sem sabagi matam piduna serau sugnu amadi napatki maitai singe yum kai kaya mai thakhiba amadi miyoi kaya gi punsi mangkhibagi thodok asi MLA ke Ranjit na hokhiba chahi me marida sugnu da peace committee semlubagi mahainani haina sugnu kendra da BJP gi mirep oikhiba M Binod na fongdorakle ngasi kakching khunau da pangthokiba paumi singa unaba amada M Binod na makhata na hai MLA na semkhiba peace committee adu leiramdaba tarabadi sugnu area da thoganingdaba pamdaba thodok sing asi thoklamloi peace committee aduna serau sugnu amadi napatki yum kaya mai thahankhiba amadi miyoi kaya gi punsi manghankibani hairaduna MLA gi asoiba kaya adu kupsinnaba hotnabada media da laingakna soibadagi sugnu da mai chakpani haina lauduna leiba asi tawbiganu haikhi Sugnu da kuki singna attack tawriba asi thingi hairabadi laingakna Bisnupur district ki napat area da state security force matik chana thamba mathau tai hiram asida laingakna mideng changbiduna state force sing deploy tawbiyu masina sugnu da santi hanjin hanba ngambata natana napat ki miyam amuk hanna khunda leita hanba ngamgani haikhi tang hom dari hawre rang si tang hom deina kuntari pulei basi dari peace committee seme ko irang la roi na thajabudagi ko ri prepare am ta hawdari haibadi ko MLA ti am thajaru bunina peace committee semamina kaparoi kokina kam taroi thajabudi wangman gedana ko di pochai du hondo tare amadi ko gi lam tung kari kai section ma se ko da adum bagi ko da to bunang dani khamu da tang ku tere ki nongalam dai ko gi ahing nongai amasung ku ni pangi nongalam dai de horok podagi di laibak thiba thodok sida ko gi sinong mayam legi tare yung kya mai chakre lam tung mayam mangre masi gi dai te ji kana peace committee ni pugi gidla sinin hajani aduna hojik ko ni wari se peace committee semam dana ko ni hena ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯋꯥꯕꯁꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇ ꯈꯟꯖꯩ ꯄꯤꯁ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯁꯦꯝꯃꯨꯕꯗꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯞꯄꯛꯑꯦ ꯇꯥꯡ 14ꯗꯩꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯀꯥꯞꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯊꯪꯗꯨ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯄꯤꯁ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯁꯦꯝꯃꯝꯗ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯤ ꯊꯥꯛꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯖꯔꯣꯏ ꯑꯣꯅꯦꯕꯜ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔꯁꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒ ꯑꯗꯥꯏꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯥꯞꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯣ ꯍꯟꯊꯒꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯞꯄꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ